slime comestible, súper fácil. Espero que te guste. Acompáñame en el proceso. Necesitaremos 30 gomitas y colorante vegetal de cualquier color. Igual azúcar glass y aceite comestible. Lo primero que tenemos que hacer es echar las gomitas en un bowl que se pueda meter al microondas. Le pondremos de 1 a 2 cucharadas de aceite y lo revolveremos muy bien. Después de mezclarlo, pondremos al bowl en el microondas por 30 segundos. Recuerda siempre estar bajo la supervisión de un adulto. Si después de los 30 segundos todavía no se han derretido bien todas las gomitas, lo puedes poner unos segundos más y recuerda sacarlo con mucho cuidado. Ya que tengamos nuestra mezcla bien derretida, le podemos poner el colorante vegetal que nosotros queramos. Yo elegí el color rojo. Revolveremos bien hasta que esté completamente homogéneo. Tomaremos un colador y llenaremos una taza de azúcar glass y lo cerniremos poco a poco en nuestra mezcla. Cuando terminemos de cernirlo, vamos a revolverlo bien con una cuchara. Van a notar poco a poco cómo va agarrando otra textura. El siguiente truco es súper importante. Agarraremos un trozo de mantequilla y lo untaremos en nuestras manos como si fuera cremita. Ya que tengamos nuestras manos bien aumentadas, ya podemos empezar a moldear nuestro slime. Eso es todo lo natural, es que aparte de fácil y delicioso. Recuerda compartirlo con todos tus seres queridos y no comer mucho de golpe porque tiene mucho azúcar. Igual recuerda darle like, no dislike, suscribirse, activar la campanita de notificaciones para no perderte ningún video como este y compartir. Hasta la próxima, Island Tubers.